Infelizmenti, statistika sta li pa prova ma maior parti di familias kabuverdianu é monoparentais, xefiadu pa mudjer. Kel-li é fatu. I infelizmenti kel-li tanbe é realidadi di grandi parti di di mudjeris ki ki N ta konvivi ku es, ne, na kazus ki ki N konxe. Grasas a Deus é ka nha kazu. Ami é mãe solteira sim, mas ami ka monoparental, pamodi pai di nha fidju ta sta 1000% presente presente. I i kel-li é ka ta, más un bes Anny, é ka ta invalida-m di fla, ok, kel-li é nha kazu, ami é un kazu felis, entri aspas, mas N ten konsiénsia ma outru ladu izisti. I infelizmenti o outru ladu izisti, minis nhos ta diskulpa-m, pamodi muitas vezes pur kauza da própria mulher. Infelizmenti N ten ki fla kel kuza li, pamodi mudjer kabuverdiana ten un kuza ki ki ami N ka ta konkorda i i N ta atxa un bokadinhu infelis, ne, xa-m fla si, ki mudjer kabuverdiana ten es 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 kuza di da ku mo na petu di fla ami é si pamodi N ta konsigi, ne, i ami nes kazu di monoparentalidadi, ami é mãe, ami é pai, nu ta da ku mo na petu pa nu fla kel kuza li, mas oras ki nu ta fla kel kuza li, nu ta nu ka ta odja ma nu sa ta poi sobrekarga sima sima propi di nos kabesa, bu ntende? Nton é ok ta ta la sosiedadi ta kaba pa inxina-nu o ta kaba pa molda-nu di alguma forma pa nu bai na kel via la. Sosiedadi ta fla ma pai Kau Verdi ka ta presta, ka ta sirbi pa nada, ta so faze fidju ta larga na mundu, mudjer ki ten ki toma konta. Oras ki nu un minininha ta kria ta obi kel kuza la, manhan dja bira mãe I dje na se subkonsienti dje obi kel diskursu li un, dos, tres, kuatu, sinku bes, é óbviu ki el sa ta ba tora se po, el sa ta ba mara mara panu na bariga, el sa ta faze kel ki for, el sa ta ba kore pa se mininu. I pa el, kel-la é sinónimu di forsa. Mas nau, kel-la é sobrekarga. I é un sobrekarga ki el, moldadu pa sosiedadi, sa ta poi na se pesoa.